Thengpi jongsi avele pute monit monor pen danglok marat mareng mate kereng-et atum anke reng un-e puke maduta chini pamelo. Bangso alamthe chinidet aphi sitame arnivang amat sitame thengpi kanghu atum chimit mepinsi thekpon longbomlang. Karbi Anglong ke ser anglong pusi chethan lapen kilirseng anglonglo. Bonta kaike ajo pupe anerlo pupe thengpi kanghu atum kejumput ajoksi bangso kilirseng anglong mate kilirseng athengpi kevirbom asonsi thekpon long. Lasonsi kilirseng anglong mate a-ingnam kerai nangji pu mathaponsi ingnam raikom saikhi atum kaike methang asai cheklemponlo. Laso asai kacheklem kachepaduk pen ajok kedamtang arni phai 12 arni kangsam porphai 3 apor Silonijan Range angkang Deopani Forest Account Beat Officer Rajesh Lekthe pen japon linsi ari sangho atum pen kaike ason methang asai kacheklem kedambom ahut Nambor a-ingnampi along kanghu athengpi keplaktang kepangsom ahut thekdam longlo. Kethekdam longlok kepangsom ahut athengpi Deopani Forest Beat Officer Rajesh Lekthe pen methang asai hem along an chevandetsi aron ateng pen sai klemponlo. Bangso aphuthak Deopani Forest Beat Officer Rajesh Lekthe pen pherangke amei ingnipon. Kenepon longchek kanghu athengpi amen Narlong athengpi lapen keplaktang athengpi kadokave kebi 40 anbak doji lapen hithi along anam 30,000 an doji pusi pachinipon. Tumi apor baji 3 ra chitim apor along kaike ason athak nelitum patrolling duty kedam ahut Nambor RF West Block angkang arlo thengpi kepangsom thekdam longlo. Kadokave bengkre pho an do. Labangso thengpi lake Narlong mate Koroi. Labangso thengpi theklok pen nelitum labangso thengpi abang puthot Forest Office mate tar Deopani Account Beat Office atum vanlo. Labangso aphuthak neli rat aphan pachini ninghang ke lahelo. Je non apor labangso pirthe along thengpi thengphrang nangkombomlo. Lasi labangso thengpi thengphrang kepajokji labangso arpu ilitum bangphutin alongsi do. Lasi labangso thengpi thengphrang kepajokji aphan pini itum kadokave kacherap akenangsot si nangtumphan pachini ninghang. Deopani Forest Beat Officer Rajesh Lekthe pen Karbi Anglong arat atum aphan kilirseng athengpi kerok kanghuhedetji aphan anparta rong arat atum sitame kanghu athengpi kerok kanghu longledetji aphan kelang kechari lapen ilitum along nangcherapdunverji aphan kachiningripon. Balipathar pen Projan Terang, Karbi Anglong Live.